Lúc bán khôn tầm nàng sát nhiệt chân rộng cửa, bán đã xâm ná tới lúc xôn ngang ca nà có bà lạc hạt gần nàl, nâng bà thiên ông gặp hiệp bà chăng ẩm bơ bốc rò lùi. Xông chùi chắc bình thiên ạ ca chồng phù mần trây bà bớt ẩm bí bọt lạ mơ bốc rò lùi. Khăn ông cả đằng này đọc lời nẹ bạc bò rốt dôn bán đà lạ ai chân rộng cửa chồng nôn phí nẹ xa làm. TNM ទូលទស្សន៍អនឡាញដំបូងគេនៅកម្ពុជាលោកវ៉ាន់ខុនភេទប្រុសអាយុ38ឆ្នាំដែលមានអាស័យដ្ឋានបច្ចុប្បន្នស្ថិតនៅភូមិកណ្ដាលលើឃុំបន្ទាយដែកស្រុកកៀនស្វាយខេត្តកណ្ដាលសូមគោរពចូលមកឯកឧត្តមកតេនីតិកោសលបណ្ឌិតអោមយន្តទៀងទេសរដ្ឋមន្ត្រីប្រធានអង្គភាពប្រឆាំងអំពើពុករលួយប្តឹងលោកវរៈស្នេហ៍ឯព្រំសំណាងឋានៈអធិការនៃអធិការដ្ឋាននគរបាលស្រុកកៀនស្វាយខេត្តកណ្ដាលពីបទដោះលែងជនបង្កហេតុបើកបរ
ចិត្តសប្បាយចិត្តសប្បុតនឹងរថយន្តសណ្ដោងកុងតឺន័របានដាក់សំណើទៅលោកស្នងការនគរបាលខេត្តកណ្ដាលសូមជួយចាត់វិធានការចំពោះមន្ត្រីប្រព្រឹត្តអំពើបទល្មើសពុករលួយក្នុងករណីដោះលែងអ្នកបើកបររថយន្តបណ្ដាលឲ្យឈ្មោះសូនកុសលហៅសាន់ភេទប្រុសអាយុ25ឆ្នាំរស់នៅស្រុកកំពង់ត្របែកខេត្តព្រៃវែងនិងឈ្មោះមុនសុខាភេទប្រុសអាយុ18ឆ្នាំរស់នៅភូមិអង្គរជ័យឃុំបន្ទាយដៃស្រុកកៀនស្វាយខេត្តកណ្ដាលបានស្លាប់ភ្លា
chỉ một tô tôi bọc làn cái phong này nhóm chơi là phép tới khẳng làn khẳng về từ vì cái nó là ơi khi nhiệt sập tao hỏi tôi đang phải đào lấy khi nhiệt tiếp chui khi nhiệt bạn lôi thượng bốn thượng ấy tới đây đó tôi chơi khi nhiệt hỏi phép tha ơi mời chụp khi nhiệt ơi mời chụp khi nhiệt và ơi mời chụp khi nhiệt cứ quạt phai thà quạt mần màu thì ngày nhập đẹp thay màu pi pon chương phải giật thời khi nến cứ còn màu tê của thà tổ pram pon bán còn màu từ tôi lôi từ mặt đòn nắng cứ sản phẩm rất toàn từ chun từ đài thấy bờ con vậy về riêng thà khi căn chưa hàng lán bóng mưa vi tàu từ bóng mưa vi tàu đại nhập nhà từ chun bóng từ ta ca bạc bò bọc quạt những mạch lán cái màu pin là lường mà tô có từ pin phun bình thấy còn bao mà tô ri pin lấy hay tập bọc làn kì ấy có tha ở trong nhóm căn trường ở là nó mấy bói đang chỉ đặt ca nghiệp với nhóm xẻo bây nhóm mình chết vô so tới dịch mày thế ấy trong phố hướng lán để con tha ai từ kháng sọc mùi phạm rồi nó có nhóm mình có bài chất đài nhóm con để dây tới kháng lán trở anh đài nhóm dây mùi trở anh tới kháng lán cứ nhóm tha dưỡng kích vì chỉ vật kì sắp tập khai được như thế hay dưỡng mình men chỉ niệm miên được như vậy vận tải cứ dưỡng thời tại xong rùm
men do lôi pi bể liền nhưng do mà cho bọn kia thấy tôi kia khóc cả đói cái trời cả đói vô kia slap cả hơi dương thời miền meta thò chúng phun nè slap phò nhưng mà dễ chớn nè bán hàng lan nó kia prom priêng lan đó cũng bay rồi hay nưng ai thà đò chết thầm bay pon ấy nưng còn nhom tin ai thời nghĩa đây tại mò bị cốt còn mình mò từ tua tê còn tia cái đò pram pon ចំណែកឯលោកវ៉ាន់ខុនក្នុងនាមសញ្ញាតំណាងឲ្យជនរងគ្រោះអសង្ឃឹមយ៉ាងខ្លាំងក្នុងការស្វែងរកយុត្តិធម៌ក្នុងហេតុការណ៍ដែលពុំធ្លាប់ជួបនិងជួបដោយទុកសោកធំធេងណាស់ហេតុនេះដើម្បីបង្ហាញអំពីចំណាត់ការប្រកបដោយតម្លាភាពនៅក្នុងហេតុការណ៍ដែលប្រកបដោយសោកនាដកម្មធ្ងន់ធ្ងរបែបនេះលោកបានបញ្ជាក់យ៉ាងដូចនេះថាលោកមរុលនឹងក៏ឲ្យម៉ូតូមួយ2 1 ស្អប 1 500ហើយដល់ហើយខ្ញុំក៏ព្រមទេហើយចាស់ឡានហ្នឹងគូគេមរុលឲ្យឡើង 1500ហើយ1500ខ្ញុំក៏អត់ព្រមទេខ្ញុំថាជីវិតលើស1ឲ្យ500វាអន់ពេកធ្វើបន់នេះក្រន់ហើយអញ្ចឹងគូខ្ញុំថាបន្តសុំតាមអញ្ចឹងទេបើមិនត្រូវគ្នាទេខ្ញុំសុំបន្តទៅទៀតហើយហើយមេតាវីគូគេឆ្លើយមកថា ចាំនឹងឲ្យលុយអំលាក់500មកឡើងទៅលើតម្រៀលម្បានផងហ្នឹងមេតាវីឯងហើយបន្ទាប់មកតាំងពីនងមកហ្នឹងតដល់លុយជាមួយ3អាទិត្យបានគេឡើងឲ្យដល់ហ្នឹងឲ្យ2000ហើយខ្ញុំអត់ព្រមទេខ្ញុំដាច់3000ក្នុងតមួយសប់មួយ3000ហើយខាងមួយទៀតសុំ1000គេអត់ឲ្យទេគេឲ្យទាំងអងដល់2000ទេហើយពួកខ្ញុំដាច់អងហ្នឹងដាច់4000តែដល់ម្ចាស់ឡានហ្នឹងសុំថាលើឲ្យគេទៅ4000ហ្នឹងបើចប់រឿងត្រឹមស្រុកទៅ ហើយម្ចាស់ឡានគេថាអត់ទេគេឲ្យដល់2000ហ្នឹងចង់បញ្ជូនទៅជូនទៅបើមានការអីស៊ូមេលើទៅនឹងម្ចាស់ឡានឆ្លងអញ្ចឹងហើយខ្ញុំពីមុនមកខ្ញុំទទួលខ្ញុំសុំដល់3000ទេបើចប់ត្រឹមស្រុកហ្នឹងទាំងពីរអ្នកខ្ញុំសុំ4000បើចប់ត្រឹមស្រុកប៉ុន្តែគេឲ្យខ្ញុំទេទទួលដល់ពេលបញ្ជូនពាក្យទៅខេតហើយនឹងឡាយវីដេអូហ្នឹងបានគាត់តេមកចរចាខ្ញុំហ្នឹងតេមកស៊ូកន្លែងហ្នឹងមិនស៊ូមិនប៉ុន្តែរឿងតបាយការ
ở miền sầm rô nhung trung sọc nè chun lang từ lời hay nằng miền ban sầm rô nhung tha sầm lái ao bên đây bên đó là miền thì đất tập pi pòn thì tận ngoài nằng đi khi con thì ro chưa được thoa làm bay ao khang chun đường cua ban thơ một tô chi vinh ban thơ bon thử tiền hay bao pi sầm đầy máu ao mà nẹp pram rồi thì thơ bon đi cát hay mà như vậy sẽ thật lan trâu chẳng mấy lan khâu làm một mái chiêng một tô cái khâu một mũi tắc lan nó vui qua khi mau bên đó miền này trâu hay ăn được cá quật căn chiêng lan quật ban mưa chạy sài bàn ó cứ lan qua khi mau hay khi tới bên đây cái đánh phlon vi rừng bất cái đánh phlon phần trái là sai lan được khang nước hàng sẽ làm kia cái này nè, lan khâu quận bơm khơi mà nè, thấy quận căn trương đặt lan, quận mình kết thả, sạch ở đường tam đan, mua hai màu bị ấy, màu bị kia, đành plon đành ấy, ót từ vay tầm lại ra cho mùi cuốn, hay là sạch ở đường lan, nơi cho lơ cả đá trung plơ, khang khang xoay lần chữ ba, nơi không lần, nơi thang tức lấy quất tập vào mùi tật là. Hay quật chloi máu tha nơi khang sđam bọc kê quật chloi nư gượt mình yutthom bntik quật chloi căn trương lan tưng srong nưng sôm sđap chun rong kruh sôm nom po miền thuyền bay nhẹ từ đầu khé mũi chim bông sắm mũi chim bông khà có ban tranh mau từ đầu khé chim miền miền có chi vô khu chim nói vọt niềm ôn tích có miền mình ư chôn song say mình có mục có ban bay mà tàu nó buôn pram nhẹ có chi đo chim nói cái lâu phải pram phải vừa mũi có ban xuân mình có mục bạn vay trong một mũ cà phê thẻ một chén trong một sẹo lượng to còn thấy của mình rút ở cái chuối thấy bong trong một môi sọc ha môi một bong sầm có bạn dùng một con một nắng chi kia ở chỗ lan và đà lan bốc ở trong pi rồi mai trong gần đá phơi môi tu khơi móc có bạn kinh vật lý một khoát trong môi nằm từ con lan thấy có bạn trong trong nằm con lan từ phố thấy có bạn trong đó độ từ sập tê từ sạch nhiệt có ban có đỏ tục hay có ban vay nhóm mười cùng riêng tiệt chỉ trong cái đó nhóm sông trường nón po ở trạm đặc nón chui rồi từ thoa ở nhóm phong rùa phật thay đi nhóm nơi phật thay thế nào liên nhóm mua van sổ phong liên nhóm nơi phu mà cơ chơi không một tiền đấy sọc kiến phái khai cẩn đà nhóm sông trường nón po từ la hóm sọc khen
nhóm xôm cho nó bơ tư đã chui rồi dự tật thua ai nên nhóm phong nhóm miên con tại mùi tê rồi ngay nên cửa thân ạ cho nhóm xôm ấy lục xâm đạch nhóm chui rồi dự tật thua con nhóm phong nhóm rồi ngay to cơ của bạn nào miên ấy tê miên ấy tí băng rồi ngay miên tà con mùi tê xôm xâm đạch chui con nhóm phong rồi dự tật thua ai con nên nhóm phong nhóm rồi ngay của bạn nào miên ấy tí băng tê miên tà con mùi năng nhóm phim mua phòn yên nơi phùm ông cơ chí không mình tùy đại nhưng khi ông xong áo xe mặt tạc cách trục chân thân ạ chú ý ra cho ta thoa áo nhưng khi ông phong con của xa khi ông xe mua sơn của xa hai cháu khi ông trâu miên kê đánh vai cháu khi ông thuyết về lưu mà tao vì từng bắt vòng chỉ bật tiết lấy xong áo lục mình trái trục chân thân ạ chú ý ra cho ta thoa áo con khi ông nâng cháu khi ông phong nên bị chí ca hơi nói nhưng xong xe nông bơ lục thông từng cực chuẩn thân ạ ai xin lỗi chú ý ra cho thua ai chạy khi nhóm con với xa nhóm phong Provida, tức Spring thông mà chết mình xa thiện rai bị thông mà chết chung nuôi đo sọc cập hiếp nâng trợ bán tư tu squat tổng đá ẩn trại chết ISO 9001 2015 ISO 22000 2018 HACCP nâng GMP Provida, tức Spring sọc cập hiếp.